Kumpasudung ngo Paresh Pegu, actually silo ngo company sokké video ém bonaidung. Aja time silo ain gelam. Ngo video ko upload ka Facebook do, Paresh Pegu profile Facebook do. So video do aipé viral dung kato, actually sé ngolukké nani pakama, actually nani ké milboré buari ko dukbokang, dukbola silopé 6-7 din ko ikabong video mane. So patokubong, bí gan dukboné palam kangkar mila mili buja buji appíngé mitakkubong. Émpila so video so ngo hin delete dungkubong. Sék sék ko video kangkaji bulu number nak nak dunggelat kona kuro aipé disturb tomdak. Bulum sin appíng request jana kumdung séko sin, phone number amém sin sékai bigong gela séko ni ninggo yoka, actually poi nong manga séko disturb biyoka number dopé. Appíng request jana kumdung, actually patakkubong subang okko dohin kamabong, bulum kangkanopé mila mili mitakkubong. So bulu sin aké bulu masula bulu, mane glen sudung kom paibong, aké bulu nijor bhul dém sikar sigela. Appíng bulum raijé sin kangkanopé milai tokubong, appíng séko sin number opé disturb duyoka. Idém magela mo sé video so ngo modobong. So ngo video ngém ainé vlog content ém biyé, video ngém sék sék ngo channel sém subscribe marji appíng subscribe toka. Ngo Facebook dém sék sék follow marji appíng follow toka. Sa.